tout le monde, on est lundi matin, jour férié. J'ai installé un petit circuit piste par là-bas parce que j'ai débordé un peu le tout-terrain par ici. Il est 8h30, j'ai eu le temps de répondre à tous mes commentaires de la vidéo de 6h30, j'ai eu le temps de faire mon petit caca. Hein. Ah oui, c'est comme ça, c'est une gêne de merde. Et en attendant que tout le monde se réveille et arrive, eh ben, je roule en tout terrain parce que c'est ma discipline préférée. Tout simplement. La piste, c'est un peu comme le bateau. C'est rigolo, un pack ou deux tout seul, et après, bon, c'est placide. Alors que, enfin, sauf si tu as, bien sûr, de belles vagues dans la flotte, là, ça peut aller. Ah, ça c'était un peu raide. Arrivé un peu plus cool. Alors ces 4 rampes là, enfin maintenant j'ai fait la version de luxe hein, parce que bon bah on commence à voir mal hein, au-delà de la quarantaine. Donc on a mis 4 rampes côte à côte. J'ai pas tourné parce que j'avais pas la place. Mais je vais m'organiser. J'ai déjà, grâce à tonton Obi, un attache caravane. On va s'organiser une remorque. Au départ je voulais utiliser le Kangoo, mais on va faire autrement. On va dégager le Kangoo et on va se servir de la Opel avec l'attache caravane, une grande remorque, et comme ça on pourra laisser les rampes en permanence dedans avec un minimum d'outils aussi, ce qui facilitera les circuits comme ça sauvages. Façon de parler sauvage parce qu'on a tout simplement demandé partout les autorisations et la condition est partout la même, il faut juste qu'on laisse repousser de temps en temps. Eh, t'as réussi à louper une quadruple rampe Mani, bravo. Donc ces 8 rampes là sont moins raides que les autres. Léopard 68. Alors pour l'instant sur les C8 je suis resté avec le petit pignon de 13, hein. J'avais un 15 avant, on est repassé à 13. Et tu vois là, même en 1.8, hein, quand l'herbe est épaisse comme ça et a bien repoussé, ça te ralentit la caisse. Hein. Malgré les 5 kg du bestiau et tout. Après en truggy et en monster ça passe bien. Mais en buggy SC, on passe moins bien. Alors j'ai fait relativement simple, parce que faut prévoir avec du monde. C'est sûr que pour moi tout seul là j'aurais fait un peu plus compliqué, mais je m'étais perdu sur les rampes. Donc ces rampes sont beaucoup moins raides et viennent de chez Jouet Club. Vous avez les 2 modèles chez Jouet Club en fait disponibles. Donc celle avec le méga kick-up, c'est les 4 premières que j'avais. Et celles-ci qui sont moins raides. Donc je peux que vous conseiller celle-là. C'est à vue, ça saute toujours suffisamment loin et fort. Après moi ce que j'aime bien faire c'est appel contre appel, mais c'est chaud pour viser les distances et surtout si tu as plusieurs ça devient assez chaotique parce que tu tapes les rampes en face, il y en a un qui va trop court, l'autre qui va trop loin. Ah là tu vois, ce qui s'est passé c'est que je suis passé avec les roues dans les rainures. Pour viser aussi là j'ai pris des repères visuels parce que là je vous l'explique maintenant, quand on va être à plusieurs après vous allez comprendre pourquoi. Il suffit de rester sur le côté gauche de la bande, vue de derrière, vue de droite, peut-être sera de face. Ça fait taper les deux du bout, au cas où ça dévie un peu on part sur celle-là. Ah là je suis un peu lourd avec la batterie 6S. C'est quand même 800 grammes le bestiau là de batterie que j'ai mis dedans.
Allez, on va désherber un peu sur le trajet. Là c'est pareil, il suffit de longer les cônes jaunes. Bien sûr, si on va trop à droite là-bas, ça va finir dans le pot de fleurs. Alors j'avais pensé d'abord, mais c'est un peu chaud. Quand on va être plusieurs, si on passe entre les deux là, à plusieurs, ça va être chaud. Bonjour. Ouf. Tonton GB qui est en train de gueuler, vas-y mon lac, moi c'est vite là. Et là-bas, c'est chaque fois là-bas que je pars en cahuète. Ah mais regarde. J'ai une différence. Tiens, il y a une rampe qui est différente là. Ouais mais ça changerait. Je dois prendre pile entre la roue d'en passer dans la rainure. Je vais certainement les modifier, je vais couper les bords. C'est prévu pour des vélos, donc lourd de charge, si on coupe les bords, ça fragilisera un peu, mais voilà, l'RC c'est quand même beaucoup plus léger. Comme ça on pourra les mettre plus près ensemble. Bon, généralement j'utilise que 2 rampes, hein, ça ferait 4 sauts, mais ouais. Pour rouler à plusieurs sur un circuit simple comme ça et rapide, je pense que ça va être mieux et plus prudent. Puis ça sera sympa de pouvoir sauter à 2 côte à côte ou 3 côte à côte. Ouais, Bexente. Toujours mieux à plusieurs, hein. Oh, ouais, celui-là, il va falloir y faire gaffe. Tiens, regarde. On va faire quelque chose de débile. Regarde. Leurs panneaux d'affichage se sont envolés. On va s'en servir. Si déjà ça traîne là. Ah, Gouchti est arrivé. Alors, est-ce que ça va servir? Ouais, ça suffit, tu vois, pour pas laisser exploser le pare-choc. Tu vois, ça vole super bien en lâchant les gaz, tout simplement, hein. Han är kisträck huföxer, ni tänkte till rollmetri. Ah, ça c'est sympa, tu vois, les gens qui ralentissent quand ils voient un truc. Ouais, moi j'ai pas ralenti.
Donc là, tu vois, c'est facile. T'alignes la ligne blanche, regarde. Hop. Ah, la rainure. Ah, ça c'est pas bon, hein. Quand tu pars en travers dans la rainure, ça finit généralement pas plus dans le bon endroit. Ah, ça drifte bien là. Alors ça c'est bien avec ces Louise SC, c'est qu'ils ont du grip mais pas trop. Ce qui fait que tu arrives quand même encore à bien drifter dans la pelouse. J'ai eu un doute, hein, j'ai même fait de ralentir là. Voilà, Mani plus concentré. Oh. Lebt in die Karre noch? Schon die neue. Ja, das andere ist ja nie geschlafen, du. Ich habe ja gesehen, ich habe Ich immer... habe sie jetzt bestellt wie Dings. Ja, weißt du, Probody. Ali bla bla bla. Ja, Die da. ja. Dann habe sie innen ausgekriegt. Ja, Probody hat sie am Katalog. Die unzerstörbare sonst. Ja? Ja. Ja,
müssen sie dort stellen, weil die anderen Finger nicht rauskriegen. Ja. Haben die letzten entdeckt. Ja, der einen schafft und der andere wartet, bis der andere fertig geschafft hat, weißt du? Ah, super. Natürlich genau das Richtige. Aber wenn du willst davon leben, musst du ein bisschen Gummi geben, oder? Das ist so, ja. Ja, da ist nur orange. Da. Verkaufen den. Aber und ich habe die jetzt sind von Ding Schuhe glaube in Frankreich. Und die siehst ja nicht, du hast beide Sorten bei denen. Du hast die, die so sind, die 4 ersten, die ich kann, aber wo du abschießt. Ja. Und die sind ein bisschen flacher. Ja, die sind genau Und da richtig, lässt du das Gas sein und dann fliegen sie schön weg. Ja, nur ein bisschen gegensteuern, fertig. Ja. Geht wirklich gut. Halt von da sieht man am besten, wenn du dort bist. Ja, ja. Ja, klein nicht mehr so. Ein paar Mal gefahren sind, ist gut. Was habe ich gesagt? Nicht da, wenn du da stehst. Ich tippe. Und hier für anzielen. Du musst einfach der weißen Linie, also links von der weißen Linie bleiben. Schau. Da. Ja, das Schild voll im Weg. Nein, aber da, wenn du die weiße Linie siehst, musst du einfach der weiße, ja, musst einfach der Mittellinie nach. Ja. Meine 4 Rampen kannst du nicht verfehlen. Eigentlich nicht, nein. Normalerweise. Ja, wir können auch dort überstehen, ist egal. Da ist vielleicht nichts im Weg. Ja, ich glaube, das Schild ist volle Kanne. Ja, das ist der Gameplay. Ja, genau. Aber es geht, siehst du, der Rasen jetzt ist gut wieder gewachsen. He? Jetzt sind wir hier 3 Monate nicht mehr gefahren und schon ist kein Rasen mehr. Es ist schon ist keine Spuren mehr. Ja, unten nicht, weil das ist Flügel. Ja. Der niemand reklamiert deswegen. Nein, eben, ja, wie gesagt, sie haben mir gesagt, weißt, wir müssen einfach regelmäßig das Stöckchen weggeschossen. Oh. Wir müssen regelmäßig, sie haben gesagt, wir müssen regelmäßig einfach ein bisschen versetzen, dass es nicht. Ja, Weil letztes Mal sind wir, voll die Bahn. ja, wir sind letztes Mal ein paar Monate gesehen, ist schon wieder Hochkursrasen. Ja. Hat der Leute gesagt. Also ich, weißt, meine anderen haben ja keine Töckeli und keine Rampe. Ja. Dann fahren sie um den Baum. Aber wir sind die 2 oder 3 letzten Monate gesehen, haben eben alle Rampen dabei gehabt. Dann sind wir gerade am Anfang, wo die Schranke ist, angehalten und auf die linke Seite. Ja. Weil dort ist ein überflutbares Gebiet, weißt, und dann ist der Rasen nicht so hoch dort. Dann sind wir dort gefahren. Dann hat es auch ein paar Baumele. Und es ist wirklich schön easy gegangen. Ich habe letztes Mal gedacht, ja, das ist alles weg. Ganz Rasen ist weg. Ich habe mal einen gefragt, von dort, wo er vorbeigefahren ist. Weißt du, ich habe am Anfang schon gefragt, ob wir fahren dürfen. Dann hat man gesagt, los. Dann hat gesagt, los, hat aber reklamiert, wegen der Steine auf der Straße. Dann hat gesagt, ja, und das Gleiche gesagt wie immer. Ist mir scheißegal. Ja. Das ist ja erlaubt für die Velo, wenn wir nicht zufrieden sind, sperren wir es. Das ist meine von meinen Dummi haben, oder? Ja, genau. Ja, aber es sind immer die gleichen. Das ist ein Alter mit dem Velo. Weißt du, aber ich meine, der schaut vor das Rad anstatt fahren, weißt du, das ist das Problem. Ja. Weil die anderen, die düsen vorbei mit 50, ohne Problem, oder? Die wirklich Velo fahren. Überall Idiot, oder? Schon wieder verfehlt. Und die alte Frau mit Mercedes. Weißt du, weil die gehen nicht auf den Parkplatz. Weil sonst müssen sie ja einwenden auf den Parkplatz, dann wieder retour und raus. Ja. Die halten auf der rechten Seite an und dann macht sie das Wendele ins Rasen und fährt wieder retour. Ah. Und wenn dort Steine sind, dann stört sie sich, weil sie dort parkieren und sie hat Angst, dass man die Steine ins Auto schießen. Aha. Also wenn du oben ankommst von der Pylone, Da ist gut. gerade ausfahren. Ah, da haben wir zu weit gemacht, deswegen. Weg. So. Voilà.
Der eine schaut dem anderen weg. Ah, Judo! So, aber jetzt, hä? Ja. Oh, jetzt muss ich gerade noch mal losfahren. Jetzt ist er fast daheim gesehen. Ich bin wieder daneben gesehen. Also mit den originalen Hobausachen kannst du so geil driften. Ja, Nur auf der glatten Straße ist es echt kacke. ich habe Ding drauf, Louis SC Pioneer, aber mit 17 mm mitnehmen. Ah, wo ist die her? Modell Barmetz. Weil der Louis hat sie gemacht damals für den Arma Senton 6S. Ja. Ich habe gestern ein paar Sachen bestellt, weißt du? Ja, Die AliExpress. ja, ja. Hobauteile. Ja, ja, ich kaufe es auch. Viertel vom Preis. Ja, ich kaufe es auch dort. Also, Obau haben wir jetzt in der Zwischenzeit entdeckt, dass sie Probleme haben mit dem Kunststoff. ja. Sie haben normales bauen sie in Thailand. Mit Traxxas und Serpent und alle. Und irgendetwas ist komisch mit dem Virus, weil die letzte Zeit haben Serpent und Obau bauen nicht mehr dort. Okay. Irgendwie haben sie das riesige Problem. Weißt? Haben sie ein neues Werk genommen und die neuen Kunststoffe der neuen Autos sind viel schwächer als die alten. Also ich habe schon gemerkt, ich habe für den SC jetzt die 18 bestellt. Ja, Eingebaut, ja, zweimal fahren, am Grüße, Arsch. genau. Ja. Und jetzt hat Obau hat mir eine Mail geschickt, wo ich also ein Video gemacht, dass die Leute dort anschreiben. Wir schreiben mit der Verkaufs... also mit dem Beweis, Ja. wenn es gekauft ist. Ja. Und dann sie es ersetzen. Ah. Das ist ein riesiges Kunststoffproblem. Aber es ist jetzt hauptsächlich für ganze, weißt, wenn du ganze Autos baust, kaufst. Problem ist jetzt natürlich, wieder bis die verreckten Teile aus dem Markt sind, weißt du? Weißt du nie, wenn du bestellst noch ein Jahr, ob es ein altes Lager ist oder das neue. Ja, wenn es lange im Lager gelegen ist, oder? Eben. Ja, Kartoff. Total Kartoff. Fertig. Ja.